114 азы Дзӕуджыхъӕуы трамвайтӕ сӕ ӕфсӕнвӕндагыл ласынц адӕмы. Уал азы депойы кусджытӕ сӕ дӕсныйадыл афтӕ ӕнувыд сты, ӕмӕ йӕ зӕрдиагӕй кӕнынц. Фӕнды сӕ, цӕмӕй транспорты ацы хуызыл йӕ зӕрдӕ мачи сива. Дзӕуджыхъӕуы трамвайты депойы кусджытӕ сӕ зӕрдӕйы уаг нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕгӕн. Мы разбираем их полностью, вагоны. Зачистка, малярные работы идут. Все запчасти комплектующие присылаются с завода. Потом идет сборка. Сборка сидений, остекление, диодное освещение новое ставится, отопление в салоне тоже новое, печки ставятся. Бегущая строка, информатор. 114 азы трамвайтӕ рельсытыл згъорынц. Дзӕуджыхъӕуы трамвайтӕ схонӕн ис историйы ӕвдисӕнтыл. Бирӕ фӕлварӕнты сӕрты ахызтысты, бирӕ цаутӕ федтой. Уӕдӕ республикӕйы цӕрджытӕн та сӕ уарзондӕр транспорттӕй иу у. Уый Дзӕуджыхъӕуы трамвайты службӕйы кусджытӕн уӕлдай ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ зӕрдиагӕй архайынц, транспорты ацы хуыз куыд цӕра, ууыл. Зилынц трамвайтӕм, ногӕй-ногтӕм сӕ ивынц. Алцыдӕр цӕрджыты удӕнцойӕн. До реставрации там скрипы были, где-то болтались двери, где-то... Раздӕры хъӕдӕрмӕгӕй конд вагонтӕ ныры вагонтимӕ абарӕн дӕр нӕй. Хъӕдын бадӕныл куы рбадай, уӕд буары уазал ацӕуы. Цалцӕггӕнӕн куыстыты размӕ хъыррыст дӕр кодтой, дуӕрттӕ ӕмӕ бадӕнтӕ дзой-дзой кодтой. Ныр сыл цӕуын ӕхсызгондӕр у. Адӕм дӕр паддзахадон исбонадмӕ хуыздӕр цӕстӕй кӕсын райдыдтой. Кӕд раздӕр ӕвгтӕ цъӕл кодтой, алы ран дӕр цъӕрмыхстытӕ уыдысты, уӕд ныр та уыцы уагхӕлдтытӕ нал бафиппайын, уымӕн ӕмӕ дзы чидӕр знаггад ӕрхӕсдзӕн, чидӕр та йын бауайдзӕф кӕндзӕн. Дзӕуджыхъӕуы дыууын дыууӕ трамвайы ис, уыдонӕй 13 вагонмӕ бындуронӕй базылдысты. Фӕлӕ куыстытӕ ууыл нӕ фесты. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма ноджы фараст вагоны цӕхӕртӕ скалдзысты. Ӕппӕт куыстытӕн гыццыл рӕстӕг нӕ бахъӕуы. Иу вагон сцалцӕг кӕныныл ӕртӕ мӕйы фӕархайынц. Куыстытӕм бинонӕгӕй ӕрывналынц, уыимӕ йӕ ӕмбарынц, сӕ куысты хӕрзхъӕддзинадӕй адӕмы ӕдасдзинад аразгӕ у. Я хочу познакомить вас с нашим знаменитым ретро-вагоном. Фӕнды мӕ сымах базонгӕ кӕнын нӕ зындгонд ретро-вагонимӕ. Ацы вагоныл нӕ горӕты цӕрджытӕ ӕхсызгонӕй фӕцӕуынц. Горӕты администрацийы кусджытӕ дӕр дзы спайда кӕнынц алыхуызон бӕрӕгбӕтты рӕстӕг. Ацы ретро-вагон ӕртӕ чындзӕхсӕвӕн ӕвдисӕн уыд. Дӕсгай гуырӕн боны дзы сбӕрӕг кодтой, уӕдӕ сабитӕн дӕр бӕрӕгбӕттӕ ӕхсызгонӕй саразынц. Нӕ горӕты трамвайыл ацӕуыны бон алкӕмӕн дӕр у. Уазджытӕ йыл уӕлдай тынгдӕр бацин кӕнынц. Билеты аргъ дӕр зынаргъ нӕу. Трамвайы хӕдзарады кусджытӕ саразынц акцитӕ дӕр. Зӕгъӕм, фыццӕгӕм сентябрьмӕ уӕлдай зӕрдиагдӕрӕй фӕцӕттӕ кӕнынц, уый та уымӕн, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы агъоммӕ скъоладзаутӕн бацӕттӕ кӕнынц, трамвайыл сын лӕвар цӕуыны бар чи дӕтты, ахӕм мадзӕлттӕ. Афӕдзы райдианӕй абоны онг трамвайы лӕггӕдтӕй спайда кодтой 2 359 000 адӕймаджы бӕрц. Уыдонӕй 600 000 адӕймаджы уыдысты, лӕвар кӕй фӕласынц, уыцы скъоладзаутӕ. Цыдӕриддӕр ногдзинӕдтӕ фӕзынынц трамвайты, уыдон бӕлццӕттӕ бафиппайынц. Раст зӕгъгӕ, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Цалцӕггӕнинаг канд трамвайтӕ не сты, фӕлӕ ма рельсытӕ дӕр. Уыдонӕн та сӕ дӕргъ 59 километры у. Нӕ горӕты администраци кусы фарста аиварс кӕныныл, фӕлӕ ӕппӕт куыстытӕ уыцы иу рӕстӕг сыххӕст кӕнын къухы не фты. Уымӕ гӕсгӕ сӕ цадӕггай кӕнынц. Ныртӕккӕ кусынц Къостайы проспекты. Зыхъуаты Жаннӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Галина Григорян, Гӕбуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.